Autre temps, autre mœurs. Durant toute sa carrière de cow-boy, Lucky Luke a côtoyé une population sacrément bigarrée. Indiens, noirs, latinos et même chinois. La plupart du temps, ces habitants du Far West, imaginés par Maurice, étaient mis au second plan et caricaturés. Sauf que l'époque a changé et que les mouvements sociaux et d'émancipation sont passés par là. Un cow-boy dans le coton, écrit et dessiné par HD et Jules, prend un nouveau virage et épouse à sa manière le mouvement Black Lives Matter. Cette fois, Lucky Luke se frotte au racisme du Sud-Américain. Devenu propriétaire d'un champ de coton dans la Nouvelle-Orléans, suite à un don inattendu, l'homme qui tire plus vite que son ombre est bien décidé à refuser l'héritage d'une vieille admiratrice. Il se décide à aller visiter ses terres avant de les rendre aux ouvriers qui les exploitent. Évidemment, il faudra compter avec les voisins du domaine, des propriétaires blancs sans vergogne. HD au dessin et Jules au scénario font de ce nouvel album une savoureuse aventure au cœur du sud profond américain. Les auteurs ont notamment redonné vie à Bass Reeves, un cow-boy tombé dans l'oubli en raison de sa couleur de peau. Les auteurs parsèment la BD de figures anachroniques et de références bien actuelles. Angela, une femme noire revendicative, n'est pas sans rappeler Angela Davis. Deux enfants portent les élégants prénoms d'Ofra et de Barack. Quant au propriétaire qui donne du fil à retordre à Lucky Luke, il évoque le personnage de Calvin Candy, joué par Leonardo DiCaprio dans Django Unchained. Les étincelles sont garanties pour ce 123e album du Cowboy solitaire et qui se termine par un événement qui n'est pas sans rappeler une actualité plus récente, toujours dans le sud profond américain. Mais assez de blabla, je ne vous en dis pas plus. J'ai oublié de vous dire que les Dalton sont bien entendu de la partie, mais sans rentemplant cette fois.